lanjut lanjut. Tuh, 2, 3. Dah. Dah. Satu, 2, 3, loncat. Twing. Buang di tempat sampah. Dah anak am ya. Dah. Ya. Yuk bang, adek. Beli pempek. Mi, tunggu Mi. Umi. Rp10.000. Iya. Campur ya? Iya. Nah, pempek bulat banyak.
sama kulit. Hmm. Mana botol tak? Ini bang, tutup. Tidak jadilah. Tuh. Silakan. Terima kasih. Modelnya kayak mana modelnya? Modelnya nih 9 kilo kan? ya 90 MW dia gedenya tuh 9 kilo. Tapi ini motoin. Yang mana nih? 17. Yang mana? Dia Yang kayak ini- model lama kita itu rusak. dia apa sininya datar dia rata ya. Ya, kami yang putih putih. masih ada membangun atas itu putih kan? Gila dia. Ini politron kan? Kalau ini politron, kalau yang politronnya 1855. Ya garansinya lebih lama politron. 3 tahun. Ini yang semalam tuh ini. Nih. Yang ini ya? Lama kan? Kalau ini Politron kamu ya? Tahu. Warnanya apa Eva? Macam-macam warnanya ini. satu ini satu warna ini model baru. Dia ada saringan filternya dia. Kalau yang model lama dia kayak gini, nggak ada saringan filter. Kalau nggak bagus lagi panasannya, gimana harganya agak mahal kan? Berapa? Nah ini panasannya 9 kilanya 195. Garansinya lebih lama 5 tahun ya. Yang itu ya. Kalau untuk pakai DW, enak ngambil yang bagus harga. Oh, enak itu sih.